көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ салҕанан бардым диэн программа быһыытынан биһиги эдэр көлүөнэни кытта аҕа саастаах көлүөнэлэр кэлэн именно бу эһиги аҕаларгыт, ийэлэргит саас сааһаастаах дьоннор, кырдьаҕас көлүөнэ дьоннор, сэрии бэтэрээннэрэ кэлэннэр эһиэхэ көрсө олороллоро туох даҕаны алдьархайдаах интэриэһинэй буолуо. Бэҕэһээҥҥи биһиги нэһилиэк юбилейыгар уопсайынан элбэх кэрэ тыллар этилиннилэр. Нэһилиэк аатыгар, нэһилиэк олохтоохторугар уонна кинилэр кэлэр, үүнэн иһэр кэлэр көлүөнэ аатыгар. Дьэ билигин ол этиллибит этиилэр салҕанан барыахтара. Онон баһаалыста оҕолорбут аҕа саастаах көлүөнэ дьон этиилэрин үчүгэйдик өйдөөн, кинилэр хайдах үлэлээн-хамсаан бу биһиги республикабыт чэчирии сайдарыгар, нэһилиэк чэчирии сайдарыгар хайдах кылааты киллэрбиттэрин туһунан боруогун атыллаан киирбит күндү ыалдьыттарбытын дьөстө төгүл эһэгэ ааккытыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран кинилэргэ уһун дьоллоох олоҕу баҕарарбын көҥүллээн. Билигин эһиги иннигитигэр аан маҥнайгыннан тылы биэриэххэ Оттон дьэ Дьокуускайтан сылдьар биһиги маҥнайгы выпускникпытыгар средняя школа буолбутун кэннэ маҥнайгы выпускникка Христофор Дмитриевич Уткиҥҥа билигин Саха государственнай университетын преподавателигэр, профессорга, наука докторыгар. Кандидат. Ханнык убаастык быраатым инники өттүбүн наһаа үчүгэйдик эппититтэн долгуйдум, үөрдүм буолан баран итинник улахан үрдэлгэ сэтиийэхпит ыраах быһыылаах. Ол да буоллар ханнык эрэ кэччигэр сылдьар быһыылаахпыт. Ытыктабыллаах үөрэнээччилэр, учууталлар уонна төрөппүттэр, ыҥырыктаах ыалдьыттар, биһиги бу дойдуга төрөөбүт, бу дойдуга үөскээн, үлэлээн, онно-манна Саха сирин араас муннуктарыгар көтөр кынаттанаммыт син дьон кэккэтигэр сылдьан үлэлии-хамныы сылдьар дьоннор бу төрөөбүт төрүт сирбит үөрүүлээх үтүө кэмигэр кэлэн эһигини кытта дьоммутун-сэргэбитин кытта ыччаттарбытын кытта көрсүө сылдьарбытыттан олус диэн астынан туран долгуйан туран үөрэрбитин биллэрэбит. Онон бу үөрүүлээх хас даҕаны хос үөрүүлээх үтүө юбилейынан барыбытын бэйэ-бэйэбитин өссө төгүл эҕэрдэлэһиэҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Оҕолор, эһиги дьоллоох оҕолоргут. Бу маннык улахан түмсүүлээх түһүлгэҕэ кыттар дьоллоннубут. Маннык түгэннэр киһи олоҕор биирдэ эмэ буолаллар. Ол иһин биһиги тугу барытын кээһэн туран кэллибит уонна бу күннэргэ барытыгар кыттаатыбыт. Улуус салалтатынан, олохтоох улуус салалтатын уонна бу биһи төрөөбүт төрүт үөрэммит оскуолабыт салалтатын бары учууталларын, урукку уонна билиҥҥи учууталларын сүүрэн-көтөн үтүө дьулуурдарынан оҥоһуллубут бу үөрүүлээх күннэр, үөрүүлээх күннэр биһиэхэ барыбытыгар бары өттүнэн үчүгэйи аҕалыахтара уонна өрүү көмөлөөх буолуохтара дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, биһиги холобура мин ааспыт өттүгэр бэйэтин аһарабын дойдубар сырыттахпына хайдах эрэ миэхэ сэниэ оно туох эрэ эбиллибит курдук өй-санаа эбиллибит курдук буолар. Онон бу Үчүгэй үлэтинэн өрө таһаарыллар Ньурба улууһун мунньаҕын председателин солбуйааччытыгар Клавдия Петровна Егорова. Күндү оҕолор, мин бу нэһилиэккэ төрөөбөтөҕүм гынан баран, олоҕум Сүрүн олуктара бу нэһилиэгэ кытары сибээстээх эбит. Онус 11 кылааһы бу оскуолаҕа үөрэнэн бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэммитим. Онтон университеты нуучча тылын факультетын бүтэрэн баран учуутал идэтин ылан үлэлиирбэр эмиэ манна олорбутум, 4 сыл устата учууталлаабытым. Онтон партийнай үлэҕэ көһөн баран самостоятельнай салайар үлэҕэ эмиэ партком секретаринэн бу нэһилиэккэ Таркаайы сопхуоска кэлэн үлэлээн сылдьыбытым. Онон бу Таркаайы нэһилиэгэр кини нэһилиэгин дьонугар сэргэтигэр махталым улахан. Мин эһиги төрөппүттэргитин үгүстэрин үөрэппит буолуохтаахпын. Ону бу оҕолорго мин этиэм этэ. Биһиги 1960 сыллаахха 11 кылаас диэн баар этэ ол хаҕана производственнай үөрэхтээһин. Ол онно бүргэн икки оҕо буолан бүтэрбиппит. Ол хаҕана школа производства диэн девизтээх этэ. Ол үлэҕэ үөрэтии улахан туох да куһаҕаны оҥорботоҕо биһиэхэ. Оскуолаҕа кэлэн үлэлииргэ үөрэммиппит. Онтон үөрэххэ киирэммит ол үлэлииргэ үөрэммиппит улаханы туһалаабыта. Инньэ гынан бу 22 оҕоттон 16 оҕото билигин үрдүк үөрэҕи бүтэрэн республика араас муннуктарыгар үлэлии сылдьаллар. 4 оҕото орто специальнай үөрэҕи бүтэрбитэ. Инньэ гынан бу оскуола биһиги олоххо киирибитигэр улахан үтүөлээх үтүөлээх. Мин эһиэхэ дьэ кылгастык этиэм элбэхтэ этэрэ буолуо. Билигин оҕолор эһиги иннигитигэр улахан киэҥ суол аһылынна. Урут билигин ханна баҕарар бараҥнар. Бу Саха сирин эрэ территориятыгар буолбакка, Россия территориятыгар эрэ буолбакка, атын тас дойдуларга тахсан өссө үөрэнэр кыах бэриллэр. Ону эһиги мүччү тутумаҥ, кыра эрдэххититтэн оскуола аһаҕаттан олох сыал-сорук туруорунан, идэҕитин талынан, онно бэлэмнэниҥ. Кыахтаах оҕоҕо билигин ханна ханна да барбыккыт иһин суол аһаҕас. Ордук үчүгэйдик омук тылын үөрэтиҥ. Бу соторутааты биһиэхэ международнай конференция буолан ааспытын истибиккит буолуо. Дьэ мин онно бу омук тылын үөрэппэтэх, үчүгэйдик үөрэппэтэхпиттэн улаханнык хомойбутум. Биһи ааҕына омуктары кытары алтыһыы диэн суох этэ. Бэйэбит манна кэпсэтээччиппит ол ол саҕана животновод идэтин өссө биэрэллэр. Ону манна күлүү-оонньуу таарыйа этээччиппит ол дайаакка ынахтарбытын кытары кэпсэтээр омук тылын үөрэтиэхпит дуо диэн. Отто билигин дьэ ити көрө сылдьаҕыт оннооҕор бу Ньурба улууһугар ити омук сириттэн киирэннэр Америка курдук улахан конференция кыттыыны ылыллар. Эһиги оскуолаттан кыраныысса таһыгар ити хас тоҕо тахса сырытта быһыылаах быйыл ити Англия тахсар путевка эһиэхэ оскуолаҕытыгар бэрилиннэ. Онон дьэ кытаата Директор албыйааччы үлэлээһин билигин Дьокуускайга творческай норуот творчествотын фондатын директорыгар Марфа Романовна Гоголева. Күндү оҕолоруттан мин эмиэ бу оскуола алта иһиттэ сыллаахха бүтэрбиппит. Онно билигин биһи манна бу Валентина Васильевналыын Киибит. Биһи кылаастан кэлэ сылдьабыт уонна дьонтон этэргэ дылы эһи курдук эмиэ манна хаамай мэник оҕолор ахсааннара сылдьыбыт киһи турабын. Бу манна учительскай Никифор Николаевичка биир нэдиэлэҕэ хаамай кырата иккитэ киирэн тахсан мөҕүллэн сылдьар киһилэрэ этим. Ол да гыннар бу оскуоланы мин олус үчүгэйдик саныыбын, тоҕо диэтэххитинэ олус үчүгэй учууталлар уонна мин бүгүҥҥү дылы учууталларбар бу Марха оскуолатыгар үөрэппит учууталларбар наһаа сүгүрүйэ саныыбын. Алексей Дьэкимэбиһи да бары билэҕит. Бу Алексей Ефимович суолунан мин историк учуутал буолбутум уонна кини миигин бэйэтин үөрэппит оҕолортон биирдэттэн кинини батыспыт идэтин ылбыт оҕолортон биирдэстэр турабын. Өлөксөй Дьэкимэбиһи оттон биһиги наһаа бары билиини үрдээн биэрэр этэ уонна оттон хим биир оттон кини миигин биирдэ да мөхпөтөҕө. Тоҕо диэтэххинэ хим биир оттон олоробун мэниктиибин, кылахайабын, ол гынан баран уруокпун билэр этим. Онтон иккис биһиги маннык бэйэбит бу биһигин кэмҥэ үөрэтэн үөрэппит учууталлартан үгүлэр учууталбыт Аппанай Иннокентьевич Никифоров баар, билэргит буола физкультура учуутала спортсмен. Ол, ол бу физзалуар оҕолор биһи манна бары баскетболлуур, волейболлуур, теннистиир этибит. Бу манна. Көрүдүөргэ ол онно оскуола оҕото барыта спортсмен курдук этэ, ону мин эмиэ көрөрбүт курдук кыраҥым баай буолан бараммын олох оҕону барыларын баттыһаммын эмиэ спортсменныы сатыыр этим. Буолан, үлэһит буолан, бу биһиги ааспытынан аастанан, биһиги үлэбитинэн үлэлэнэн, дьоммуту-сэргэҕитин эмиэ хойут-хойут маннык кэлэн ахтыы оҥорор курдук буоларгытыгар мин күн баҕалаахпын. Итини этэн тураммын, мин олох төрүт маннааҕы иһэбин. Манна первый кылааска киирбитим, өссө ньулубуой этэ дуу. Уонна биэн алталлаахха онус кылааһы бүтэрбитим, бу бүтэрбит кылааһым бу турар, онус онус турар ол муннук кылаас. Итигирдик ити бу мин иннибэр эппит оҕолор эппиттэрин курдук. Бүтэ манна наһаа киэҥ этэ бу көлдьүөрбүт. Бу ортото Грузия турник турар этэ. Биримиэнэ буолла да онно да харуҥалатта дьэ тардыс да тардыс. Айтиннэ буоллаҕына Грузия турар этэ. Онно дьэ эмиэ туох да хассаба уочарат буолар этэ. Аны куон диэн баар буолар этэ, бу диэки турар буолар этэ. Уонна козел диэн баар буолар этэ, бу диэки турар. Дьон ыстаҥалаан, кыргыттар итиннэ тураннар ыллыыллар, онно тураннар ыллыыллар. Дьэ ырыа диэн туох-туох оттон болаттар били манна та туох били обезьяны курдук ыйана-ыйана хамсанан туох да да. Ити наһаа итиннэ олус ахтабын. Ол аҕана нуучча киһитэ физкультура учуутала Рафаэль Михайлович диэн, Елутин диэн алдьахайдаах эмиэ киэһэ кэлэн туһуннахтыы хайыы эмиэ дьарыктаах этэ. Били Онон эһиги билиҥҥиттэн эх хаан өттүн аһайдыахтааххыт диэн этэбин. Ити гэннэ биээн этте ылтан мин манна учууталлаабытым. Сэттон биэс сылтан. Оҕордум. Ити Чарааһы класс директорынан эмиэ онно организатор этэ. Организатор диэн баар. Билигин да баар буолуохтаах. Онон төһө кырабыттан бу билиҥээҕи төрөөбүт үөскээбит Таркаевын олох куруук ханна даҕаны сылдьыбытым иһин кини аатын үрдэтэр ыраахха холобура хаһыакка уруйдахтарына уруйдахтарына маркаттарга киртиэн буолла даҕаны дьэ хайдаары гынан таһаастараах ол буолар итиэннэ хайдаары гынан өйөтүтүү сатыыр курдук буолар онон ити эмиэ хаан тардыылаах буолар Бэтри элбэҕи этэ турбакка билигин бу биир буолла Онон били журналиспыт, журналистар ойуттан чилиэнэбит уонна улахан дуонас буо. Вот, дэгиттэр, дьэ, кытаатан үөрүнүҥ. Дьэ, бу көрдүм ээ доҕор. Биир нэдиэлэ устата биирдэ иккини ыһыахха. Ханна баар урук баата, биирдэ баар Онон хэрэйэбин, хайаан даҕаны бу баранын эрэр нэдиэлэҕэ ким да иккини ылбатах буолуохтаах. Уонна иккини ылыы диэн кыбыстыылаах дьыала. Онон иккини ылбат курдук эһиги охсуохтаах. Оччоҕо үчүгэйнэ. Титенни бээһэти Раиса Яковлевна аччака үчүгэй тугу биэрдэ. Биир оҕо Москва оскуолатыттан Англияҕа биир ый устата сынньанар уонна үөрэнэр. Дьэ английскайы тыл үчүгэй билэр оҕо үчүгэй хаамыы үчүгэй үөрэнээччитин дьэ Уйбаан Ньукулаевич дириэктэргитэ булан талан ана хайын ыытар буллахта. Онон үчүгэй үөрэнээччи буола сатаан бу Англияны көрөр туһугар Американы көрөр туһугар тиэтиргэр бүт үөрэнэн дьон гааты үөттүм көтүтүм. Манна бокорыгытар баһыылаларым. Улуус оскуолаларыттан икки кылааска улууска математикаҕа бастааһын диэн үрдүк улахан буолар оҕолорго. Аача билигин тылы биэриэхин эһиги бэккэ билэр киһигитигэр наар олохтооҕо биһигини кытта ыкса норуот ырыаһыта баҕар иэйэн-куойан турдаҕына бэйэтин кэс тылын кэнниттэн ыллаан да барыан сөп, туойан да барыан сөп. Виссарион Акимович. Бырааттарым, балыстарым уонна бу аҕыйах убайдарым бааллар эбит. Ону мин маннык этиэх баар. Үгүстэр урут барыта бобуулааҕардаҕына билбэт этилэр. Бу манна төрөөбүтүм. Балыыһа тутуллуон иннинээҕи балыыһа ити бу Марта Михайловна Романовна олорон төрөөбүт дьиэтигэр мин төрөөбүтүм. Бу Марта Романовна дьоно олорбут дьиэлэрэ урут ороттуом этэ 32 сыллаахха. Онно мен уонна Биэрэ Михайловна биир остуолга сытан төрөөбүт. Биэрэ Михайловна ийэтэ Чуорка буолан, баран киирэн баран иэстэрэтигэр төрөттөрбүт этэ. Онон мен төрөөбүт балыыһам ити хаҥналлан көтүллүбэккэ турар. Ити балыыһа диэн турар эргэ дьиэ. Оттон нөҥүө анныгар тутуллубутун гэннэ о улахан балтым аҕыс сыллаахха эмиэ бу хаҥа быдаах ийэн төрөөбүтэ. Уонна икки бырааттарым отон олорор дьиэм муостатыгар от аҕалан биэрэммин мин мэһэм эмээххиҥҥэ төрөттөрүттэр көмөлөспүт киһибин. Онон биһи былыр дьиэһэ төрүммүт. Балааҥҥа Ньурбаҕа таскайдаан бөртүлүөтүнэн куораттаппат эбитэ. Онон мин бу куорат курдук манна киирэн төрөөбүт киһибин. Ити күн маҥнайгыта ийэм хаана тохтубут сирэ диэн ити биир кэриэстиирим. Иккиһинэн мин манна бу Маар оччоҕо Туруо Хаҥалас маҥнайгы оскуолатын отличнига аатыран кэлэммин бонустай диэн ньучулу билиилээх киһи кэлэн үөрэммитим. Манна бэсэбит бүтэрэрбэр лошадь стоит диэннэн бэсиэтэхпит. Олордук отличниктар биһи былыр баар этэ. Онно балаана сахаларга аан маҥнай русская кускус словар таххыбытын бу онон ыламмыт. Ити бу Григорьев Николай Федотович уонна Михайлова Татьяна Федотовна бу үс буоламмыт отличниктан бүтэрэн кэлэммит манна үөрэммиппит. Онон 4 сыллартан 49 сылга 5 сыл манна үөрэммитим. Уонна сыл аайы чиҥэтэн хаттаан олорон таххарытым сүүрдэн. Мэһэйдиигит, атыттар истэллэрин мэһэйдиигит. Онон үбүлүөйүнэ эһигин хаттах даҕаны тыл эппэккэ эрэ барбаппын. Диэн кэлэн олорор биһиэхэ педагогическай ветерана өр сылларга оскуола коллективын Александра Ивановна анаабыт. Оскуолаҕа үөрэммитим оҕолор. Первай кылаастан оскуоланы бүтэрiyэхпэр. Ону мин эһиэхэ кэпсээбитим аҕыйах икки сыллаахха аҕалан Уйбаан Николаевичтаах, быраатым Уйбаанабыс, Макар Уйбаанабыстаах буоланнар биһиэхэ чиэстээн, бочуоттаан бастакы булбулу түөртэн сылбытын туолбуппутун юбилейдаан, уруйдаан-айхаллаан бэйэбитин соһуппуттара. Онно эһиги өйдүүр буолуохтаахтар. Онно да биһиги кэпсээбитим эмиэ. Уопсайынан маннык өйдөбүл хаалла. Бу нэһилиэк барахсан мин төрөөбүт нэһилиэгим эмиэ. Биһиги Ильинтэн бары манна үөрэммиппит. Туох баар уонча Ильин. Бу оскуолаттан бары тирэх ылан дьон-сэргэ буолбуппут. Почти бары үөрэхтэннибит. Онтон кырыйдыбыт, үксүбүт, пенсияҕа таҕыстыбыт эҥин. Ол гынан баран бу нэһилиэкпитин, бу оскуолабытын куруук мэлдьи сылаастык саныыбыт. Ону үчүгэйдик осуһан-аһаныахпытын бу нэһилиэк салалтата, бу оскуола билиҥҥи салалтата, толукута салалтата, уопсайынан бу нэһилиэк дьоно-сэргэтэ наһаа түмсүүлээҕин өйдөөтүм. Бу кэлэстээн сылдьаммыт. Наһаа үчүгэй тэрээһиннээҕин. Онон бу ону эһиги дьэ оҕолор салгыаххытын наада. Оҕолор барахсаттар. Биһиги эмиэ эһиги хаҕа сылдьыбыппыт, эмиэ мэниктээн кынан дьэ. Чоҥорон мин биһиги поколение оҕолоро мэниктээбэт этибит. Тоҕо диэтэххэ биһиги улаатан баран киирбиппит уонна условия сүрдээх эһиэхэ улахан Биһиги холобур үксүн киирэхтэн наһаа тыаһы этибит. Сарсыарда хараҥаҕа кэлэбит, чааска туран баран айаннаан тоҕуска хаачыгыраһан манна кэлиэхтээхпит. Оскуола уруоктара бүппүтүн кэннэ дьахтаро киирэппитигэр тиийиэхтээхпит. Хас сылыгар эмиэ кэлиэхтээхпит. Күнүс эбиэттээхи тэҥин диэн ханна да суох. Биир эмит ыал умнаҕастык сытан таһар ыалга киирэн чайдаатаххына дьэ оскуола кэнниттэн дьэ икки икки аҥаар үс чааска хайар ыалга чайдаатаххына абыранан тиийэҕин ону хаанньах кууммут ыалга чайдыаххыный Онно хаскын даҕаны аатар биһигини ииттэр үстүү түөттүү буолан уһугуруһабыт. Ол үс туох буолан уһугуруһан биир ылы киирэн чайда чайда олорундар. Үксүндэ чайдаабакка дьахаачыгыраһан сылдьар Киирэттэ. Дьэ онон буоллаҕына мэликтир кыаҕын уох. Ырааҕын эбэн сэниэҥ эстэр аны үөрэнэҕин. Үөрэннэрин алдьахха иһиллэр. Дьиэҕин хараҥаҕа тиийэҕин. Ол баран иһэн алтаҕын этэрбэһин быатаһаллан хаалан тымныыга дьэрэй баһылык онтун этэрбэһин быатын кыайан мааммакка ордук соһоҥҥун хаачыгыраан дьиэҕэ тиийэҕин. Аһаан бараҥҥын онтон бүтүкөн бүтүөҕүн умайан турар ол уотугар аһаатыҥ даҕаны сразу уруоккун ааҕаҕын. Аныһан аанньа бөҕө биэрэллэр былыр бучуну. Тоох да ол уруоккун ааҕан бүтэн бараҥҥын утуйаҕын киэһэ бүттэ. Күнү быһа үөрэнэҕин. Бэйэм туспунан кэпсэтиэхпин оттон бу Марфа бу оскуоланы бүтэрбитим. Бэйэм курулаан төрөөбүтүм оттон. Манна да саакка дьон манна бу оскуолаҕа үөрэнэ улаатан билигин спортсмен буолан Россияҕа биллэ сылдьабын билигин. Уоха билигин Тэһини тирэһиги буола спортивнайтын холобура мин дьарыгыларбын истэрбит буола хаһыккайын манна үөрэнэ сылдьан туохха постоянно залга сылдьааччыбын мин кыра эрдэхпиттэн залтан олохтон хааччым постоянно эчиллэр этим онтукабын тута сылдьаммын уонна Учууталларым эйин учууталларым эйин поддержкалааннар эйин бу мантан бу оскуолаттан дьайылаах истин диэхпин сөп. Кинилэр учууталларын үөрэхтэринэн, үөрэппит үөрэхтэринэн бэйэм онтон эмиэ физкультурнай бүтэрбитим куоракка. Уонна билиини үлэлии сылдьабын туох куоракка эмиэ бааҥҥа үлэлии сылдьабын уонна отору Буоста буосталаһа дьыбытым Түөттэ республиканы бытым буоста Өлүөн дьэ хөп хөп буолар инни кыай кыай диэмин ки буостаны көспүтүм холуйа тренерим уонна баста тренер үлэҕэ төлөйүт Меня кимнеги хайаапы бутун ки буостаны кэһэн алып Бу Таиланд Муай Тайга бу тоҥноҕуна бу тобукпунан киисэ хаамар жесткай туга да суох киисэ көрүҥэ бараммын үһүс буолан кэтте ааман бу. Онто бу Европа, уонна була Азия киэнэ. Уонна өссө биир манна баар буолуохтаах бу былырыын оҥоттобута. Былырыыҥҥы быйылгы холоро биир медаль баар буолуохтаах манна Европа киэнэ уонна Россия медалларын кэппэтэҕим. Кэттэхпинэ олох бүтүннүү маннык буолан хаалар. Сатыгар бастакы миэстэни икки тахсыбыт диэн. Ол Олимпиада бастааһын диэн оҕолор дьэ туох да наһаа үчүгэй. Ол курдук биһиги бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммыт ити кылааска физика кабинета этэ билигин даҕаны оннук физика ини. Онно үөрэнэн дьарыктанан бу оскуолаттан физика олимпиадатыгар ол оройуонунан эрэ муҥурдамматахпыт. Республикаҕа баран кыттан бастаабыттар бааллар этэ. Россияҕа баран миэстэлэспиттэр бааллар этэ. Ол оҕолортон билигин биир Марха оскуолатыгар биир бастакынан академик буолбут Алпред Кылаччаанап баар. Уонна наука кандидаттара диэн ол физика, математика олимпиадатыгар үчүгэйдик кыттыбыт оҕолор элбэхтэр. Онон мин оҕолорго эһиэхэ тиэмэтэ бу үөрэҕи баһылыахха наада диэн. Хаһан баарар үөрэх баар буоллаҕына ситиһии баар буолар. Ити билигин эппит Вася Васильев эппитин курдук эт-хаан өттүнэн хайыннаххытына эмиэ чэгиэн чэбдик доруобай кыанар дьон буолуоххут диэн этиэм этэ. Онон итини дьулуһуоххут этэ диэммин этэбин. Уонна кылгастык бу манна Дьокуускайтан кэлбит ыалдьыттар баалларынан уонна бу оҕолор сотору эһиги Дьокуускайга үөрэҕи бүтэрэҥҥит барыаххыт. Билигин эһиги убайдаргыт, эдьиийдэргит элбэх киһи Дьокуускайга үөрэнэр, үлэлиир. Онон мин этиэм этэ атын нэһилиэктэр холобурдарын батыһан бу Марха нэһилиэгин землячествота диэни тэрийэллэрэ буоллар диэн куоракка олорооччулар ол курдук биһиги Мархаттан Дьокуускайга үөрэнэрбит аҕана куруук оннук түмсэр этибит. Оттон бу кэнники кэмнэргэ түмэлийбит быһыылаах мин Хорулалар землячестволарын диэни тэрийэн турабын. Олор куруук буолаллар. Онтон быйыл чуукаардар тэрийдилэр. Оннук эмиэ Таркаайылар диэн, Мархалар диэн инник көрсүһэллэрэ буоллар оччоҕуна наһаа туһалаах буолуо этэ. Оччоҕуна бу оҕолор үөрэнэллэрэ ити Ксенофонт Дмитриевич Марта Романовна курдук кинилэргэ обратись гыммаккалар бу балар туох эрэ билиҥҥи муоданнан ил сүбэ ду ким ду диэннэр тэрийдэхтэринэ оччоҕуна онно ким баҕарар тиийэн билсэн көрсөн бу маннык беседлэр диэн. Холобур, ол хорулалары муспуккар буоллаҕына уулуссаҕа куруук көрсөр дьоннор онно тиийэн бараннар эн бу хорула биккин ду дии бар. Оннук онон бу маркалар эмиэ иһин биир оннук биһиги оннук элбэх сылдьар буолуохтаах. Онон мин Үчүгэй үөрэҕи, тойгон дисциплинаны эрэннэрэн тураммыт кинилэргэ ыстаал курдук доруобуйаны, чаҕылхай сырдык олоҕу уонна үлэлэригэр ситиһиини баҕарарбытын көҥүллээн. Үөрдүм. Дибилигин таһаарар кыаҕа Öyle bağlana. Икки арга автобус кэлиэ. Эде киирэ катар хааччылар икки арга дьаһалтаҕа. Кэлигэр мин көрдөһөбүн.